Дали си znao da u La Ligi četvorica brazilskih igrača ne mogu da igražu zajedno u istoj utakmici? Ovo su 4 najčudnija pravila koja La Ligu čine najčudnijom ligom na svetu. Recimo od najglupljeg pravila. U Premier Ligi podižeš trofej odmah nakon što osvojiš titulu, a u La Ligi ne dobiješ ništa. Moraš da čekaš dok ne počne sljedeća sezona. Na trećem mestu, ako vidiš legendarni broj na dresu koji nosi neki loš igrač, ne krivi klub. U La Ligi nije dozvoljeno da se brojevi na dresovima povlače iz upotrebe, bez obzira koliko je igrač koji ga je nosio bio legenda. Na drugom mestu je pravilo da brojevi na dresovima u La Ligi moražu biti između broja 1 i broja 25. Zato Trent nikada ne bi smeo da nosi broj 66 u Real Madridu. Takvi brojevi su potpuno zabranjeni u ovoj ligi. A na prvom mestu La Liga dozvoljava klubovima da koriste samo 3 vanevropska igrača u svakoj utakmici. Upravo zato su igrači kao što su Rodrigo,